Mithi ṭhalo mi hna, khua ṭhalo a khang lengmang mi hna, lih mi nan chim lomi a chimter lengmang mi hna, sual lo sual a kawl lengmang mi hna cu Pathian a ṭih lomi hna nuncan ziaza a si. Zohhmanh, zei ruang dah kan sual lengmang, zei ruang dah kan i rem lo, kan nunnak ah Pathian biatak a um lo ca si hi. Pathian ah Jesuh Khrih hram a bunh lomi hna nun dakaw si cu. Cucaah dakaw chungkhar kan buai, Khrihfabu kan buai tawn, chungkhar ah u le nau zong aw, chuakkhat u le nau zong aw, a pemh lomi le pemhmi cu kan i daw kho lo hi aw. Kan unau rual pahra chuak kan si. Pakhat na kan thih tak pakua ta kan tang. Hrin ṭhanmi pali kan si. Hrin ṭhan lomi Sihmanhsehlaw zoh hmanh u, meeting kan tuah hin aw. A hrin ṭhan lo pawl nih bia an hun chim lai, bia kan hun chim theng theng ai ṭaih lengmang ko. Zeicah an duhmi le kan duhmi ai khat ti lo. An ruahmi le kan ruahmi ai khat ti lo. Kan i tinhmi le an i tinhmi ai khat ti lo. A piangthar lo, a pemh lo mi cu taksa thil rumro in an kal. A pem cangmi nih van lei thluachuah hmuhnak ding rumro kan kal tiah meeting kan tuah kho bal lo. A donghnak cun hna hnok kan ti. A piangthar deuhdeuh mi upa cemcem lei pali kan rak si ca. E, kan balu ah palik rian rak ṭuanmi, sakhan hmuah rak ṭuanmi ka ṭa upa cem, keimah ka u upa cem, Saiha ah pastor Sunday school siam a rak ṭuanmi ka nau ṭial len mah hi tu hi kan rak pem i cucu tu cu zei si khom pen kan mah lo meeting kan rak ṭhu kho hna, telephone zong meeting kan ṭhu kho hna, a pem lo mi meeting kan ṭhu pat a phi kan chuah kho bal lo, kan ngol lengmang. Cucaah cun pem lo tu hna nun zeitluk in dah ṭia rak nun zo. Mithi ṭhalo pahnih hna nih cun an va kal i Naboth nih hin siangpahrang le Pathian cu chiat a serh hna ee tiah lih an va puh. Sual bak lomi, a ti bak lomi khan va puh hi aw. Mithi ṭhalo hna hi um peng dawh a si ko hi. Zeicah Cathiang chungah rawl lak ah khin beuh khi belh khi a ṭha tukmi an kho ve cu. A ṭha tukmi an kheu ve cu. Kan phawi lai ti zong ah phawi hlah u law belh nan phawinak ah rawl kha nan phawi chih sual lai ti. Sihmanhsehlaw donghnak dia cun belh cu phawi a si te lai, mei a khang a si te lai a ti. Tu lio hin hngal loin kan tlong leng ṭi thluahmah te lai. Kan tlong leng ṭi thluahmah rih ko lai. Belh le rawl kan i thei kan i thleidang kho rih theng lai lo. Sihmanhsehlaw ni donghnak ni ah cun belh a simi paohpaoh cu phawi a si te lai i mei ah paih a si te ko lai kha. Cucaah cun zohhmanh, Naboth li a va pu sin ten zei Naboth cu khuami vialte kut a ngeimi kip paoh nih lungtum in an rak cheh i lungtum chehnak in a rak thi. Ṭih a rak nun dan a sual lomi thisen an rak chuah. Steven lung i an rak chehnak video khan an rak zoh ko lai. Lung in cheh cu vainam i hngawng i vun cik i thihnak in, thin hmakhar vun sawi thihnak in, hnalung zawn vun sawi thihnak in, lung in cheh lengmang i thih kha a fak deuh lai tiah ka ruah. Steven lung in an rak cheh ning, khattele an rak cheh ai domh, khattele ai cheh ai domh, domh cawk lo tiang in an rak cheh cikcek hnu Steven kha rak thi. Naboth zong kha tam tuk lung a rak phak hnuah voi zeizat khi dah a cawl in a tau ve hna, domh cawk lo in a sual lomi pa cu Ahab siangpahrang pa le a nupi Jezebel Pathian a ṭih lomi hna, vawlei ah hram a bunhmi hna nunnak hmah a sual lomi Naboth tha a rak si. Zohhmanh u sih, Naboth kha u le nau a nei ve ko lai, chungkhat a nei ve ko lai khua pakhat ahcun. A dawtu zong an tampi ko lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh nan ṭanh ngam lo ee. Ahohmanh nan dirpi ngam lo ee. Ahohmanh nan chanh ngam lo ee. A dawtu hna tampi an um ve lai. Lungfak tuk in, thinlung kekkuai tuk in an rak zoh lai. Naboth nunnak kha rak liam ko lai. Naboth nih phuba i cawh khawh hlah hmanh seh. Zoh hmanh u sih. A u a nau a chungkhat a dawtu hawikom hna Naboth ṭanpi ngam lo in um hna hmanh seh. Zian ṭanpi ngam lai. Siangpahrang min khenh pei si cu. Nabot le a ṭangtu pakhat man an nunnak liam thluahmah tiang ket le pawt thluahmah in an rak cheh rak thih lio cuahmah caan ṭanpitu dirpitu pakhat hmanh a nei lo. A nunnak a liam tiang ṭanpitu a nei lo, chanhtu a nei lo. Sihmanhsehlaw zohhmanh usih. Nabal a chungkhar a dawtu hna ṭanpi ngam loin dirpi ngam loin phuba cop kho loin a nunnak rak liam ko hmanh selaw Nabot nunnak le thisen a ngeitu Bawipa a dir. Hallelujah. Hi vawlei ka nun chungah na nun chungah na duh tawk in mi hmual na phoh khawh caan a um ko lai. Na duh tawk in na ti khawh hna caan um ko lai. Ṭanpitu ngei lo lak tiah ningzak cikcet in na ti khawh caan hna um ko lai. Sihmanhsehlaw khi duh tawk in na ṭhuat na denmi hna le na thlahmi hna na leihrawimi hna nih khan nangmah kha an inn leh a si a si ahcun ka van a ṭha rih ee tiah van ṭha i rel. Nangmah in let loin aw kan nunnak a ngeitu Bawipa sinah report an in tuah citcet ahcun a dih cang. Minung hna nih cun aw an kan let lo i dai zirziar an rak um ah khin dakaw an kan ṭih rua tiah kan di a riam i kan so a paw cu. Kan man kan le an kan ti thluahmah tuah khin kan van a ṭha deuh lehlam te i ruat usih. Kanmah kan let lo bakin aw Bawipa Pathian sinah report an kan tuah citcet an tuah citcet na mitthli he report na tuah piak hna i an mitthli he Bawipa sin an chim tik ahcun Bawipa nih cun a thisen le nunnak fale an si ve ca Bawipa dir lai kha philh hlah. Hallelujah. Vawlei kan nun chungah ka chim kho pat, ka ti kho pat, ka tuah khawh lio kho pat tiah maw Pathian ṭih loin maw vawlei na duh paoh cawlcang lai ci. Van lei zoh philh hlah usih. Pathian zoh philh hlah usih. Hallelujah.